Mungkin tak penting bagimu, bahkan mungkin kau tak menyadarinya. Namun, aku di sini merasakan imbasnya. Di mana kamu? Kenapa tiba-tiba menghilang? Kita memang tak pernah ada ikatan, tak pernah membicarakan hal tentang cinta. Hanya sebatas hubungan yang biasa, tapi aku merasa sakit. Mungkin sampai kapanpun kau tak pernah tahu. Aku merindukanmu hingga segila ini. Aku kadang bertanya-tanya, mengapa kisah cinta meski selalu mendominasi tema-tema lagu dan buku, tak pernah habis diperbincangkan di dunia. Mungkin karena cinta punya begitu banyak wajah. Cinta bisa membuatmu berbunga-bunga, tapi bisa juga melukaimu dengan kejamnya. Cinta bisa membuatmu tertawa, tapi bisa juga membuatmu menangis. Cinta bisa membuatmu bertahan hidup, tapi terkadang pahitnya cinta membuatmu enggan hidup lebih lama. Aku selalu penasaran dengan apa yang kamu lihat ketika melihatku. Mungkin kamu melihatku sebagai sahabat baik yang selalu siap membantumu. Atau mungkin juga kamu menganggapku tak lebih dari seseorang yang kebetulan kamu kenal. Ironis, tentu, sebab saat melihatmu, aku selalu melihat puisi dan hamparan padang rumput yang membuat jiwaku tenang. Bagiku, kamu bukan sekedar orang yang kebetulan ku kenal, ataupun sahabat yang baik. Bagiku, kamu adalah sosok tak terdefinisikan, tapi selalu bisa menarik segala perhatianku. Menyebalkan, bukan? Jika kamu tanya, mungkin aku juga tidak tahu sejak kapan perasaan ini bersemayam. Aku tak tahu sejak kapan apapun yang kamu lakukan, seremeh apapun itu, selalu bisa menarik perhatianmu. Bahkan ketika kamu duduk diam dan tidak melakukan apa-apa, aku akan dengan senang hati menyimak semua. Memang gila. Aku juga sudah mengakuinya. Aku juga penasaran. Apakah orang-orang jatuh cinta lain juga melakukan hal yang sama? Asal kamu tahu, tubuhku memang pandai berulah. Debar jantungku serupa anak sekolah yang bengal dan tak bisa diatur setiap kali berada di dekatmu. Selayaknya orang yang sudah saling kenal, mengobrol denganmu bukan sekali dua kali kulakukan. Tapi kamu pasti tidak tahu bahwa betapa obrolan itu sungguh menyiksa jantungku. Bila kamu tertawa pada jokes yang kulempar, aku akan merasa akulah orang paling beruntung sedunia. Dan ingat saat dulu kamu membagi payungmu denganku sepulang kerja, karena aku lupa membawa payungku sendiri. Saat itu, aku berharap hujan tak pernah reda, dan aku berada di sampingmu selamanya. Padahal aku tahu kamu melakukan itu untuk semua orang. Ah, bodoh memang. Kau selalu bertanya yang tak perlu untukku, tapi entah untukmu. Siapa yang lebih mujur di dunia dengan waktu yang gelisah ini? Kalau mencinta dan dicinta membatasi kemujuran, aku tak tahu jawabannya. Dan kalaupun nanti aku ketemu jawabannya, tak akan pernah aku katakan, karena kau selalu bertanya. Banyak orang mengataiku dengan ucapan yang tidak enak didengar kuping. Bahkan
banyak ludah mampir ke muka dan bagian tubuh lain. Aku tidak peduli, sungguh tidak peduli, sebab aku tahu bahwa kematian akan menimpa semua makhluk hidup. Kematian adalah bagian kehidupan yang selalu ada. Aku selalu mengharapkan ludah mampir ke mukaku. Izinkan aku membenci diriku sendiri yang selalu punya sebungkus lupa dan sebungkah ketololan kelas dunia. Kau selalu memberi alasan menyegarkan, memberi obat merah pada luka ini. Aku selalu membenci diriku sendiri sejak dulu, sejak aku mengenal waktu yang berlari mengejar bayang-bayangku. Satu minggu, 3 hari kau tak memberi kabar. Gelisah, resah, menggerayangi hati dan pikiran, hingga terkadang terasa terbakar. Terbakar atas keemosian tanpa sapaan darimu, tanpa pertanyaan yang sering diulang-ulang setiap harinya. Walaupun terkadang bikin jemu menggerutu. Aku bukan anak kecil lagi. Tidak pun kau menanyakan aku sudah makan atau belum. Aku akan tetap makan jika lapar. Kalimat ini sudah sangat kau kenal, mungkin dari bibirku, sehingga kau tak sesering biasanya bertanya kepada aku, "Apa kau sudah makan?" Pertanyaan seperti itu sudah klise bagiku. Tapi sekarang aku merindukannya. Silahkan kau mengulang-ulanginya. Aku tak lagi jemu. Oh iya, perlu kau tahu, aku ingin kau menyampaikan padaku. Moga kau ikut berlayar denganku menuju pelabuhan cinta yang diridhoinya. Aku menunggu-nunggunya tanpa memberi kode apapun padamu. Biarlah aku simpan dulu hingga engkau benar-benar menampakkan niat tulus ingin membawa aku. Awal bertemu, aku percaya bahwa kaulah orangnya. Teman seia hingga menua, teman sesakit dalam ujiannya, teman berbagi yang tak habis-habisnya. Sudah lama hati ini mati atas rasa cinta. Sebelum engkau datang, aku pernah kecewa pada dia yang benar-benar menjanjikan hidup denganku, padanya yang menjadikanku berjalan berdampingan selalu. Aku mulai membuka hati untukmu ketika engkau berjanji akan menghapus luka nganga di hatiku dan tak akan menoreh luka baru seperti yang dia lakukan. Perlahan-lahan aku mulai menyukaimu saat engkau bersikeras menyibak dunia aku dengan layar penuh perhatian. Engkau membahagiakanku dengan kata-kata puitis, dilumuri romantis. Aku suka
dan tak lagi nestapa. Sekarang aku mulai khawatir. Khawatir kau akan menyakiti perasaanku, membuatku tak berdaya tanpa kabar darimu, hingga mematikan rasa cinta, terkubur dan tak kembali lagi pada semestaku. Pembuktian itu memang sulit. Usaha menuju pada realita tidaklah semudah kata-kata. Sekarang aku merasa menjadi manusia yang paling bodoh. Bodoh dengan penerimaan kata-katamu yang tanpa bukti. Setelah hatiku engkau hempaskan, sekarang engkau terbang entah kemana. Engkau pernah bilang, jika nanti kamu pulang, kamu akan menemuiku untuk menebus rindu. Dan berbulan-bulan aku menunggu. Aku menunggu kabar darimu dengan sabar, hingga pada akhirnya engkau pulang. Dan tak sengaja aku melihatmu duduk di kedai kopi. Seketika membuatku ingat akan janjimu yang ingin bertemu denganku untuk memastikan rasamu padaku, serta membayar hutang rindu yang telah terkumpul serasa sewindu. Aku tak juga mendapat kabar darimu untuk bertemu, seolah-olah tak pernah terjadi apa-apa di antara kita. Aku begitu merasa bodoh. Aku merasa ceroboh. Mengapa begitu mudahnya menerima kata-katamu yang ternyata hanya membuat istana hatiku roboh, hancur. Terkadang ada keinginan untuk selalu menghubungimu, namun atas ketidakseriusanmu, aku sudah tahu inginmu tak seserius itu. Kumohon, jangan permainkan hatiku. Engkau menghubungiku seenak hatimu, terkadang datang, terkadang menghilang, yang membuat benak kepalaku mabuk mendengar namamu. Sekarang aku sadar, melepaskan rasa yang terlanjur larut padamu adalah pilihan. Untuk apa aku bertahan jika cinta tanpa pembuktian? Untuk apa aku bertahan jika hatimu dan hatiku tak lagi sejalan?